أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай тафсир дийр долу сурат иза Къурайш ду. Къурайш бохург тайпа ду кхин Ӏарбо. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, шиъ кӀант хилла-кх, цхьаъ ИсмаӀил хилла, ИсмаӀил хьабевлларг, хьабевлларш Ӏарбой бу. ХӀаьта ИсмаӀилан доьзалех Ӏаднан бохуш цхьаъ хилла, Ӏаднанах хьабевлларш Къурайш бу. Иштта Исхьакъ хьабевлларш жуьгтий бу. «واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب», аьлла-кх Юсупа. Сайн дайша дин тӀехь ваьзна ша, ИбрахӀим, Исхьакъ ву цуьнан кӀант, ва Якъуб аьлла. Якъуб кӀант Юсуп ву. ХӀара Къурайша тайпа ду-кх иза. Церан цӀарах доьссина сурат ду-кх хӀара. ХӀара сурат пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь волуш доьссина сурат ду хӀара, хӀиджрат далале. Маккахь доьссина долу суратех ду хӀара, и Маккахь доьссина хилар тӀехь Ӏеламнехан барт хилла бу. Ӏеламнаха жайнаш чохь даладо иза, и барт хьабала бу цара, иджмаӀ олу цунах. Кху сурате, кху чохь долу кхунна Ӏалашо хӀун ю аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу Къурайшна делла долу ниӀматаш, уьш гойтуш ду-кх цо царна, самавеш дагадоуьйтуш ду-кх цо царна. Иза Ӏалашо ю кхунна. Къурайша, АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: «لإيلاف قريش». «لإيلاف» хьалха деана долу и ламах Ӏеламнаха цигахь ши маьӀна даьккхина цара. «أي اعجبوا لإيلاف قريش», цхьаболчара иштта маьӀна даьккхина боху. Тамаш байхаш, оцу Къурайшо лаьцна йолу уьйрнах. ХӀун уьйр ю цо лаьцнарг, хӀун ю цара лаьцнарг? «إيلافهم رحلة الشتاء والصيف». Цара йохк-эцар еш ши некъ беш хилла цара. «رحلة الشتاء», Ӏаьнна тӀехь Йемене агӀор боьлхуш хилла уьш, аьхкан тӀехь Шема агӀор боьлхуш хилла уьш. Оцу йохк-эцарх чӀогӀа самукъа долуш хилла церан. Цунах цара лаьцна йолу, оцу церан лаьцна йолу уьйрнах тамаш байш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И цхьа тафсир ду. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла: «لإيلاف قريش», цигахь лууш дерг хӀун ду? «فليعبدوا رب هذا», «لإيلاف قريش». Цара хастам бойла цара боху ду, и лам дуй, хастам бойла цара АллахӀа шайна делла долу ниӀматашна. Оцу ниӀматех ду-кх цара лаьцна и уьйр, цара йохк-эцар лелош, цара беш болу и некъ, Ӏаьнна тӀехь Йемене, аьхкан тӀехь Шеме. Цунах, лаьцна йолу уьйрах, оцу уьйрана, цунах, оццул Дала царна делла долу ниӀматана шукар дойла цара. Оцу шайн лаьцна йолу уьйрана, шайн болх дӀабоьдуш хилла адамийн самукъа ма долий цунах, шайн йохк-эцар дӀайоьдуш хилла цара, цу тӀехь Ӏаш а хилла уьш, бехаш а хилла уьш. Муха далахь а, я кхозлагӀа тафсир цхьаболчарна тӀехь цара, церан хьал АллахӀ Ӏазза ва Джалла, церан мостагӀа хӀаллаквина-кх Абрахьа бохуш, КаӀбат догӀа веана хилла, Хьабаше, церан паччахь. Ша догӀур ду аьлла, эскар далош хьавеана хилла, иза цунна дуьхьал тайп-тайпана Ӏарбой дуьхьал эскар эцна бахана, и сацо. Шен дуьхьал мел ваьлларг эшош хилла цо. Иштта кхочуш Макка хьакхаьчча, хьакхаьччул дуьйцур ду иза тафсир. ТӀаккха пайхамар деда Ӏабдул-МутӀалиб дуьхьал ваьлла хилла боху цунна, дуьхьал вахана хилла боху цунна. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиба массара шайн къоман эла ву бохуш, нах Къурайша шайна тӀегӀоттийнарг Ӏабдул-МутӀалиб хилла пайхамар деваша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А шен нах шайна хьалавоккхуш волу стаг уггар шайна юкъахь тоьлуш ву аьлларг, лераме ву аьлларг ма ваккхий хьалха. Иштта наха чӀогӀа вуьйцуш хилла иза, мотт бийца хууш хилла, хьикмат долуш хилла, собар долуш хилла, хьекъал долуш хилла иза. ТӀаккха и дуьхьал АбрахӀа герга кхочучу хенахь, цунна дуьхьал баьлла хилла, дуьхьал кхаьчча-кх, иштта хьенех Ӏабдул-МутӀалиб бу хьо волчу вистхила чу вала лууш аьлла. Хьан чу ваийта аьлла вукхо. ХӀун хьашт ду ахь? ХӀун ала волу хьо? Вукхо хӀума эцча хилла, КаӀбат ма дохадахьара ахь, соьца къурайши хьалагӀоьлла эла вара, кхидерг дара, кхидерг юхахьара бохуш, цхьацца хӀуманаш дийца валла моьттуш хилла, хилла хир ду-кх цунна. Цо хьалаваьлла веанарг, и аьлла, дуьхьал тӀом бина, хӀара сацо вогӀуш хилла, и хӀокхунга и ма де олу вогӀуш хилла. Цхьаьнгге ладугӀуш ца хилла цо. ХӀокхо чоьхьа а ваьлла, иштта шен дӀайигна йолу эмкалш яц, церан эмкалш хьан эскаро дӀайигна шен, шен эмкалш дӀайига веана ша аьлла. Важа тӀаккха велавелла боху. Наха хьо вийцарехь, хьо цхьа чӀогӀа, хьо хӀайбат йолуш стаг ву, хьо лераме стаг ву бохуш, хьуна хьалха жима озалуш эхь хеташ вара ша. Хьоьца къамел муха дийр ду ойла еш. Хьо эмкалш ийца волавеллачул тӀаьхьа сан бӀаьргаш, сан даг чохь вуьйжара хьо, атта хийтара шена хьо, аьлла-кх цо. Ахьа хӀун эмкалш юьйцу, со хьан шу дин дохо, шу дин ду бохуш долу, шу КаӀбат оккхул аша даздина долу хӀусам ю бохуш, и вохо веана ву со, ахьа хӀун эмкалш юьйцу аьлла. Оцо жоп делла хилира: «أما لهذا البيت له رب يحميه وأنا رب الإبل», аьлла. Цу де, и цӀа дохо веана хьо аьлла. Ас цӀа дуй, хьо дохо веана, цунна-м шен Дела вара, цунна Ӏуналла деш хьош, аьлла цо. Цунна шен Дела ву, аьлла цо. И хӀусам ларъян, и КаӀбат лардан. А со, сан эмкалшийн да ву, со сан эмкалшийн дола дан веана. Ну, цунна-м са ца гатдора ша аьлла, иза ларван долуш дара аьлла. ТӀаккха эмкалш дӀаелла бах цунна. ДӀа а елла, дӀавахийтара аьлла. Шен эмкалш эцна, шен къурайш хьоьжуш Ӏаш болуш, Макка чу ара а бевлла, важа-м хьан чу веача, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьаькхна уьш хӀаллакбина. Доцца аьлча, и ниӀмат дагадаийта шайна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шу мостагӀа кӀелхьара ца дехара ша шуна. Кхин ниӀматаш дац, юха цул тӀаьхьа шайн йохка-эцар еш, цхьа а новкъа хӀума а доцуш, маьрша долуш, цига а оьхуш, хьа а дохуш Ӏаш дац шу. Йохка-эцар Ӏан тӀехь цига доьлху шу, Йемене. Аьхкан тӀехьа Шема доьлху шу. Цунах дехаш ду шу, даа ду шу, мала а ду шу, кхерамаза ду шу, цхьа а мо кхин волу Ӏарбой, оккхул Ӏарбой, къиза болу, шога болу Ӏарбой, Къурайшна тӀелетташ ца хилла уьш дукхахьолехь, хӀунда аьлча уьш ахьлу хьарам олуш, хьарам охьало бу уьш. Дала оцу КаӀбат лардан цу гондахь охьаховшам бу уьш бохуш, царна сий деш ло церан, лерам беш ло церан. Цундела боху АллахӀа: «فليعبدوا رب هذا البيت». Оццул ша ниӀмат шуна деллачу мостагӀа кӀелхьардаьхна шу. Йохка-эцар елла шуна, рицкъаш ду шуна хьан тӀедогӀуш. Цунах аша уьйр а лаьцна, йохка-эцарг дӀайоьдуш ю шу. Оццул Дала ша ниӀматаш делча, «فليعبدوا رب هذا البيت». Оцу Дела, оцу хӀусам, КаӀбат Дела ву и. Цунна Ӏибадат де и ма ву шуна шадерг делларг. Шуна там ма бац, оццул Дала шуна дика делла хилча, даа делла, мала делла, кхерамаза долуш, маьрша мохк белла, цхьа а шуна тӀелетташ вац. Кхин хӀун делла, иштта тӀаьхьа дуьйцу цо. «الذي أطعمهم من جوع». Шу мацаллех кӀелхьардаьхна, шу дузина волу. «وآمنهم من خوف». Кхерамах маьрша даьхна волу. Уггар стагана чӀогӀа оьшуш долу дуьненан ши ниӀмат ду уьш. Хьо визина хилар, меца ца хилар, хьо маьрша хилар. Кхерамаллахий, мацаллехий АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо кӀелхьарваьккхиний, хьо дукха ниӀматехь ву. Оццул ша ниӀмат делла долу, шуна там ма бацара АллахӀца накъост ван. «فليعبدوا رب هذا البيت». ХӀара хӀусам, хӀара хьенан цӀа ду хӀара, Делан цӀа ма ду хӀара. Окху хӀусаман, окху цӀан Делан Ӏибадат де, цуьнца накъост ма ве. Аша АллахӀна шукар дан дезаш ма дара, шайн ниӀмат, оццул делла долу ниӀматашна дуьхьал. Муха до и шукар? Ӏибадат дарца, АллахӀ цхьаъ варца, цуьнца накъост ца варца. Цунга бен деха дезаш дацара шу. Цунга бен кхайкха дезаш дацара шу. Цунах бен кхера дезаш дацара шу. Цунах бен аша урс хьокхучу хенахь цӀе яккха езаш дацара шу. Цунна дуьхьа бен сагӀа дала дезаш дацара аша. Цуьнгара бен хӀума хьашт хила дезаш дацара шу, хӀума сатийса ца хила дезаш дацара шу. Аш шу Делаца накъост веш ду. АллахӀца накъост веш. Оццул ниӀмат шайна делча АллахӀца накъост веш ду шу. Къурайша, цара чӀогӀа, и лекха лаьцна уьйр чӀогӀа лаьцна хилла цара оцу йохка-эцарх. Цара некъ бечу хенахь, оцу Ши бутт болуш хилла бара цара цхьана агӀор дӀабоьлхуш. Йемен дӀабоьлхуш. Ши бутт хьалха дӀабоьлхуш хилла, ши бутт новкъана дӀабоьлхуш, дӀаболуш хилла церан, юха бовш ши бутт болуш хилла, биъ бутт дӀаболуш хилла церан цхьана некъахь. Важа некъахь иштта ши бутт цига, ши бутт хьай, биъ бутт дӀаболуш хилла. Бисина биъ баттахь хӀун деш хилла хаьий шуна? Бисина биъ баттахь иза шаьрш речча етташ хилла бара цара, базаршкахь, хьадеана товар хьадухкуш, оьцуш, базаршкахь вовшахкхеташ, хӀора тайпана шен шаӀар хилла, поэт хилла. Цо байташ олуш хилла, вукху тайпана хьавогӀуш хилла. ТӀаккха церан байташ олуш, царна накъ деш, цара кхойшина Ӏаш нах хилла, церан шаӀар дика ю, чӀогӀа ю, яц, хӀун тӀетоха деза, хӀун тӀера дӀадаккха деза, чӀогӀа хьааьлла, гӀийланиг, хьениг ю бохуша, царна уьш тидам беш, жюри санна кхиъна Ӏаш баккхий шаӀарш хилла. ХӀора тайпана шен шаӀар хилла, поэт, ша валли, цо шеца кхин цхьаъ, шиъ, кхоъ кхиош хилла бара цара. Оцу цхьаммо байт аьлча, хийла цхьа байт олий, шина тайпанаш юкъе дов доккхур бара цара, цхьа байт олий, цара машар бора бара цара, хийла цхьа байт олий, зуда хаза ю олий, юьйцуш, цхьа байтахь и зуда йийцахь, хаза ю аьлла цхьаммо хьахийна иза, и хаза елахь, яцахь, дин и байт гӀар йолуш хилла, Ӏарбоша мел бу. И зуда хазахеташ хилла, ша и яла лууш хилла. И зуда ирча ю аьлла, цо байт алахь, цхьаммо юьгуш а ца хилла. Хийла цхьа тайпана цо цхьа хӀума олий, тайпа иштта олий, тайпа сийсаз деш цхьаммо цхьа байт олуш хилла, уьш нах баккъала сийсаз болуш санна, царна дуьхьал аьлла, цхьа кхин байт аьлла, и цо бохург харц деш дуьхьал байт яьккхалца, и нахана сийсаз хеташ хилла. Иштта чӀогӀа маттана говза хилла уьш. И самукъа долуш хилла церан и къамелаш деш, Ӏарбошна. ТӀаккха и къамел, хӀора шай-шай некъаш хилла церан и къамел дечу хенахь. Цхьацца меттигаш хилла цара ладеш. Цара боху, дош доцца ала дезаш меттиг. Уггар дика къамел, خير الكلام ما قل ودل олуш хилла цара. Дика долу къамел дешнаш кӀезга долуш, маьӀна доккха дерг ду олуш хилла бара цара. Хийла доцца ала дезаш, доцца ала, дахда дезаш, дахдар. Тезетахь шен къамел ду деш, тойнехь шен къамел ду деш. ТӀаккха оцу тӀехь чӀогӀа говза хилла-кх уьш, говза нах хилла, поэзи чӀогӀа гӀараяьлла хилла-кх церан. Язъеш хӀума ца хилла хьуна цара, дукха олуш цара, олуш мачтахь, баттахь, вагахь олуш хилла иза, нах дага а Ӏамийна, бераш дага а Ӏамийна, дӀасайоьдуш хилла бара церан. ТӀаккха масал далийча, цхьана шаӀиро аьлла, и хилла-кх, шен цхьана коч тӀе кӀади а эцна, хӀумаш туьйхуш волу стаг волчу вахана-кх и. ХӀара коч дика тегалахь, хӀара кӀади чӀогӀа деза ду хьуна шен, хӀара дон ма делахь, ахь шена дика ца тегахь ша. Цхьа байт эр ду хьуна, аса и байт аьлча, аса хьо хьесто а хуур дац хьуна, я со хьайна лоь а хуур дац хьуна, аьлла боху цо. Вукхунна иштта цхьа бӀаьрг бен ца хилла бац и туьйхуш, хӀума туьйхуш волчун. Вукхо муха теггахь, и хууш, цо хӀун ду хьажа теггахь, я цо нисделлахь, цхьа пош доца хилла бац, доца тегга хилла вукхула. ТӀаккха и шен коч хьаэцчул тӀаьхьа вукхо байт элира боху, хӀей, хьенех аьлла, и цхьа бӀаьрг вукхунах тера хила беллар-кх аьлла. Байт элира боху цо. Иштта говза хилла-кх уьш, и мотт уггар чӀогӀа аьлла КаӀбат дӀатухуш хилла цара. ХӀинца по сей день Муаллакъатул Ӏашр. 10 стихотворени уггар чӀогӀа аьлла. Са уггар чӀогӀа аьлларг Имрул Къайс бохуш ву церан, хӀинца нах, Мавританехь болчара, кхечара, Ӏилма Ӏамочу хенахь уьш Ӏамош цу тӀе дӀабуьйлуш бу-кх. Уггар чӀогӀа аьлларг. Цу чохь дац цунна дуьйцург хӀун ду, цара дуьйцург, Ӏовдал мел дерг ду дуьйцург. Делахь а, уггар أعذبه أكذبه олуш ду цара. Уггар чӀогӀа йолу стихотворени, уггар харцерг ю олуш ду цара. Харц мел ерг, харцо мел ю иза, чӀогӀа ю олуш хилла цара. Яъни шадерг хӀунда дуьйцуш ду вай? Оццул чӀогӀа церан говза болу и мотт бац и поэзи. И шадерг охьатаӀуш, охьакаггуш АллахӀа Ӏазза ва Джалла Къуръан делла-кх пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Къамел шина тайпана бен хуьлуш дац. Я шиӀр хуьлуш ю, стихотворной форме, я наср, я обычный текст къамел хуьлуш ду. Кхин агӀор я яц къамел. Царна Ӏарбоша къамел дечу хенахь, тахана ден, окху дийне довлалц кхин къамел дан а дац. Или шиӀр ю, стихотворение ю, или обычный къамел ду. Амма Къуръан доьссина-кх, я шиӀр яц иза, я обычный къамел дац. ХӀун ду? ХӀинца кхин тӀаьхьа кхуьйсуш вац. Хьажа, لإيلاف قريش. Чекхйо. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Целая сура: إنا أعطيناك الكوثر. Сар, ра дуй. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. Целая даккхий сурат чекхдолу цхьатера окончание йолуш. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. إذ نادى ربه نداء خفيا. Иштта чекхдаллалц. رب إني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. Иштта целая сура чекхдолу-кх, чаккхе цхьатера йолуш. СаджӀ олу цара цунах. Делахь саджӀ Къуръан чу ала йиш яц, фавасила олу вай цунах. Доцца аьлча, иштта долу тӀе къамел, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан доссийна. Алиф, лам, мим. Каф, ха, я, Ӏайн, сод. Нун, къоф. ХӀунда элпаш хӀунда далийна? 14 сурат хьалха хьадеана-кх и элпаш. ХӀей, Ӏарбой, Ӏарбо. Аша Ӏарбо мотт буьйцуш, 28 бу элп бен дуй дац. ХӀо 28 элпах гӀовш тесна ду шуна хӀара Къуръан. Аша мотт буьйцучу хенахь аша лелош долу элпаш дуй, цул совдаьккхина цхьа а ма дац Къуръан чохь. Кхунах тера цхьа сурат дала дайша. «Инна аӀтайнакал кавсар, фасалли ли раббика ванхар, инна шаниака хувал абтар». Кхо аят бен дац-кх. Иштта цхьа сурат дала де. «Ва ин кунтум фи райбин мимма наззална Ӏала Ӏабдина фаъту би суратин мин мислихи вадӀу шухадаакум мин дуниллахи ин кунтум садикъин». Оцу тхан лайна Мухьаммадна тӀедоссийна долу Къуръанах шу шек делахь, цунах тера цхьа сурат дала дайша. «Фа ин лам тафӀалу», аша ца далийнехь хӀинццалц а, «ва лан тафӀалу», аша дала дийр дац, «фаттакъун нарал лати уӀиддат лил кафирин», тӀаккха цӀарах кхера керстанашна кечйина йолу. 1400 шо дӀадаьлла-кх АллахӀа иза аьлла. Далийний, ца далийна. 10 сурат дала де, цхьа а ца далор шу, 10 дала де, 10 а ца далор. ХӀа? ТӀаккха. Мел чӀогӀа ду хӀара. Кхунна назм, кхунна хьалдаккхар, тӀаьхьадаккхар. Ӏарбу мотт кӀорга мел Ӏамабо ахьа, оцу Къуръанан сих довза хьуна, Къуръанах кхетам хуьлу. «Инна анзалнаху Къуръанан Ӏарабийян лаӀаллакум таӀкъилун», боху АллахӀа. Ӏарбу маттахь доссийна вай Къуръан, шу кхетар дацара те аьлла. «Билисанин Ӏарабиййин мубин», Ӏарбо билггал бара, Ӏарбу маттахь доссийна ма ду хӀара. ХӀинца доцца жамӀ дийр ду вай, дина долу сурат. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: «Ли илафи Къурайш», тамаш бой аша, тамаш бе, оцу Къурайшо лаьцна йолу уьйранах. «Илафихим рихьлаташ-шитаи вас-сайф», цара лаьцна йолу уьйр яц йохк-эцар ечу хенахь. Ӏайн тӀехь Йемен еш, аьхкан тӀехь Шем еш. Оццул Дала ниӀматаш делла шуна. «ФалъяӀбуду рабба хӀазал байт», тӀаккха оццул шу ниӀмат делла волу АллахӀан Ӏибадат де, цуьнца накъост ма ве. «Аллази атӀамахум мин жуӀ», ма вуй АллахӀ шу мацаллех кӀелхьардаьхна, мацаллех шуна яа хӀума елла волу, мацалла дӀа а яьккхина. «Ва аманахум мин хауф», кхерам дӀа а баьккхина, маьрша даьхна волу. ТӀаккха оццул ниӀмат шуна делла волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏибадат де, цуьнца накъост ма ве, шуна там бац шуна. АллахӀан шукр дан ма деза аша, муха деш ду шукр? «ФалъяӀбуд», Ӏибадат дарца. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна могушалла еллехь, хьуна маьршалла еллехь, хьуна даа-мала деллехь, хьуна ризкъ деллехь, ахь АллахӀан шукр дан деза, муха дан деза? Ӏибадат дарца. АллахӀ дуьххьара АллахӀ цхьаъ варца, цуьнца накъост ца веш, цу ваийтина пайхамарна тӀаьхьа веза, ламаз деш, марха кхобуш, закат луш, хьан дехна дала, хьан ницкъ, хьан дехна дала хьаж цӀа воьдуш шаьрца. Иштта шукр деш хила везаш ву хьо. ТӀаккха хӀун ду, АллахӀа кхин а ниӀматаш сов дохур ду хьуна. «Ва ла ин шакартум ла азиданнакум», аша шена шукр дой, ша кхин а сов даххане а сов дохур ду шуна ниӀматаш. «Ва ла ин кафартум», шукр ца дой, «инна Ӏазаби ла шадид». ТӀаккха сан Ӏазап лазаме ду шуна. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Лакхаволчу АллахӀа Къуръанах хӀара дешар лойла вайна дийнахь, буса. Кхунах кхетар лойла вайна, кхунца Ӏамал яр а лойла вайна. ХӀара доьшуш, кхунца Ӏамал еш дахар лойла вайна, оцу тӀехь далар а лойла вайна. Ва ахиру даӀвана алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. ХӀинца жима хаттар шен жоьпаш делла. ДӀадерзо ду, иншаАллахӀ. Со аьтту куьг царна молуш ву шу, оцу чохь зеркальный гахь, левый гахь шайн. Так. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массеран салам хьаэцна шуна ас. Кепка лело мегаш дуй? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Кепа лело, хӀинца уже керстанех ю аьлла хӀума дац цигахь, хӀинца байца керстанах, бусалба массара лелаш ю, хӀинца лелаш цунах хӀума дац. А цигахь ца мегаш дерг хӀун ду, хьалха аьлларг, ман керстанах тарвалар дац, من تشبه بقوم فهو منهم, аьлла ма аьлли пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа къомах тарвелларг иза царах ву аьлла. ТӀаккха керстанах лелаш ю бохуш хилар ду хӀара. ХӀинца керстанах аьлла хӀума дац, керстанах, бусалба массара лелайо иза. ХӀинца, валлахӀу аӀлам, лелаш хӀума дац. АстагӀфируллахӀ лаций дийца. АстагӀфируллахӀ бо, АллахӀе гечдар доьху ас бохург ду иза. АстагӀфируллахӀ деш волу стаг вуй. Хьуна доьзал безий, доьзал ца хуьлуш вуй ахь, астагӀфируллахӀ ала деза ахь дуккха. Даьхни дезий хьуна, астагӀфируллахӀ баха деза ахь дуккха. Хьуна ницкъ безий хьуна, астагӀфируллахӀ баха деза ахь. Нухьас ма аьлла: «إني دعوت، قلت يا قوم استغفروا ربكم», хӀай сан къам, шайн Деле къинош гечдар дехийша, астагӀфируллахӀ. «يرسل السماء عليكم مدرارا», стигалш ворта хи дуттур ду шуна. Хи доьттича хӀун хуьлу? ДӀайина хӀума хьалайолу, дӀайина хӀума хьалайолчу рицкъаш даьржа. «ويمددكم بأموال وبنين». Аша истигӀфар дахь, даьхни лур ду шуна. Бераш, доьзал лур бу шуна. Вукху аятехь: «ويا قوم استغفروا ربكم، ويا قوم استغفروا ربكم يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم». ХӀинца шайн Дала белла ницкъ бу, цул тӀе кхин а шорта ницкъ лур бу шуна аьлла. Хьан истигӀфар дахь хьо, цхьа лечча волахь керстанах, хьо истигӀфар дина, тхо юкъа волий, хьо инзаре ницкъ лур бу хьоьгахь. Мужарраб. Цундела хьан доӀанна жоп лур ду, хьан къиношна гечдийр ду. Массо а дика ду-кх цигахь. Аса хьалха имам Ахьмада дийцар, аса дийцар-кх шуьга. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунах кхетта волчу накъостийн доӀанна жоп муха деллера. Цундела «астагӀфируллахӀ ва атубу илайхӀ» олуш хилча, Пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийнахь: «وإني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة», аьлла цо. 100-за дийнахь Деле сан гечдар доьху ша аьлла. Пайхамаран суннат ду иза. Хьан къиношна геч мел ду, хьан дог цӀанлуш, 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 цӀанлуш. Хьан дог цӀанло хьан. ТӀаккха хьан дог цӀанделлачул тӀаьхьа хьуна хьехамаш дагах кхета. Къуръан доьшуш хилахь, Ӏаткъам хуьлу хьуна. Хьайна цхьаммо хьехар дича, насихьат дича, Ӏаткъам бо хьуна. Цхьа хӀума, цхьа пайда долу Ӏилманехь цхьа хӀума дешча сиха кхета хьо цунах. Амма къинош мел хьаьжча, Ӏеса мел хуьлу, Ӏеса мел дог Ӏажало тӀе, тӀадамаш кхетий, кхетий. ТӀаккха дог чӀагӀло, «بل ران على قلوبهم» аьлла. Мекха лацало, тӀаккха хьуна тӀе хьехам хӀун аьлча, дог чӀогӀа хуьлу, къинхетам дӀаболу хьоьца царна. Къинош хьаьждича, ахь кхин хьаьжчина а ца хета хьуна, бен доцуш лело. КӀоршаме хуьлу. АллахӀца дог цӀена ца хуьлу, АллахӀ халкъаца къиза хуьлу. Цундела истигӀфаро ша дӀадоккху, хьан дог кӀаддо цо. Веза волчу АллахӀа гечдойла массарна. Ийман чӀагӀде долуш коьрта хӀума хӀун ду? Уггар чӀогӀа ийман чӀагӀдеш долу хӀума, вай ма-аллара, тоба дар а ду, Деле доӀанаш дар а ду, ламаз тӀехь ойла тӀегӀатаро. Цо санна ийман хьаладоккхуш хӀума кӀезиг ду. Хьо ламаз дечу хенахь хьо АллахӀца къамел деш ву аьлла, ойла тӀеэгӀатарна хьайн ву аьлча дӀа а йогӀуш, сужудехь доьхуш, охьатаьӀаш, хьалатаьӀаш, хьайн олуш долу хӀуманна ойла еш, Фатихьа доьхучу хенахь АллахӀна тӀе ойла йогӀуьйтуш, оцу хӀумано ийман чӀогӀа хьаладоккху. Хьан ийман хьаладаьллачул тӀаьхьа, хьан маьждиге дӀавоьдуш баьккхина ког, хьан вогӀуш баьккхина, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ олуш, хьан къинош гечдар доьхуш, Къуръан доьхуш, массо а хӀуманах ийман хьаладаьллачул тӀаьхьа чам хаало хьуна, хьан дагана синтем хуьлу хьуна. И хӀуманаш къаьсттина ламаз тӀехь, цхьа ламаз тӀехь ийман хьаладаьллачул тӀаьхьа шолгӀа ламаз тӀе кхаччалц ийман лаьттахь, цул тӀаьхьа шолгӀа ламаз тӀехь кхин ийман, важа ламаз тӀе кхаччалц лаьттахь, иштта хьан дахар ирсе, беркате хуьлу-кх. Ламаз тӀехь ойла тӀегӀа деза. Ламаз тӀехь ойланаш дӀа а эгӀа, ойланаш царна хьо хьайн ведда оьцуш ахь ламаз дича, цо ийман хьала ца до. Цундела ахь даггара ламаз до, «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي». Ламазо боьха долчу хӀуманах ларво хьуна. Мегаш доцучу хӀуманашах ларво хьуна. Зуламашах ларво хьуна. Зулам ца дойту хьуна. Хьан ламаз динчул тӀаьхьа хьо боьха хӀуманах ларлуш вацахь, хьо мегаш доцучу хӀуманашах ларлуш вацахь, хьо наха зуламаш дечех ларлуш вацахь, ахь ламаз кхочуш ца дина, даггара нийса ца дина ахь. Ахь динехь а цунах ларвийр хьо цунах. والله تعالى أعلم. Истихарат ламазех. Истихарата хьуна цхьа хӀума дан дагадеана-кх. Ахь хӀун до, дуьххьара Цхьа суннат ламаз дой хуьлий, делкъа ламазна хьалхара суннат ламаз дой, или делкъа ламаз тӀаьхьара хуьлий, маьркӀажа тӀехь бен а дац, цхьа суннат ламаз до ахь. Истихарат ламаз аьлла хӀума а дац. Ламаз, ну, суннат ламаз до ахь, цу тӀехь деш долу доӀа олуш ду истихарат. ТӀаккха доӀа доккху ахь. Ӏарб маттахь хьадогӀуш ду, Ӏарб маттахь ца хаахь, я АллахӀ, ас со дан гӀерташ волу хӀума сан дуьненна, сан динна пайда хир балахьа, и сан аьтту бехьа цу тӀехь, пайдехь дацахьа, со цунах юхатоха, и соьх а ген, и цунах со а генваккха, кхин диканиг нисса деза суна аьлла, хьайн иза дан лууш долу хӀума хьахдоккху ахь цигахь. Иштта доӀа дар ду, кхин хала ма дац. Делкъа ламазна хьалхара ши ламаз дан йиш ю хьан, иштта деана долу. Ши ламаз, шиш ракаӀат суннат деш. ТӀаьхьара цхьа ламаз ду ши ракаӀат. И хьалхара цхьа ламаз, тӀаьхьара цхьа ламаз дан йиш ю. Иштта деана ду. 12 суннат маца хуьлий, нагахь хьажал, Ӏуьйра ламазна хьалхара ши ракаӀат дуй, делкъа ламазна хьалхара ши ракаӀат ду, тӀаьхьара ши ракаӀат ду, маьркӀажа тӀаьхьара шиъ ду, пхьуьйрана тӀаьхьара шиъ ду. 10 ракаӀат вал, Ибн Ӏумарс дийцина хьадисангахь. 12 ракаӀат маца хуьлуш? Ахь делкъа ламазна хьалхара ши ламаз дича, шиш ракаӀат, хьалхара диъ ракаӀат дича, 12 нисло. Иштта деана ду хьадис, бохуш ду ши хьадис. СагӀан хилла долу тафсирехь дийцина долу аятан кӀел болу ша боху, нагахь санна ша церан цигахь берашна сагӀа хӀума ца луш дӀакъахкош вара. Боху, къахко мегар дац. ХӀума ца луш елахь а, доӀа дина къахко мегар дац, чӀогӀа мегар дац. Хьуна хаа ма ца хаьа иза, бакъ хила мега уьш, цунах болх бина лелаш, кхидерг, ну, ахь, хьуна де даг чохь дерг хьуна хуур ма дац и. Ахь там, вукху аятехь ма де: «Фа амма ссаила фала танхар», сагӀа доьшург къахка ма велахь, чов ма велахь. Вукху аятехь ма аьлла иза. Кхузахь: «Фала ядуӀӀул ятима», ма къахко мегар дац. Лахь лора, ца лахь ца лора, ну къахка ма ве. СагӀа мича делча, хьанна делча дезо ду? СагӀа мискачу нахана ло ахь сагӀа, бо берашна ло, мискачу стагана ло. Хьуна хаа ма хьочу юьртахь, хьочу махкахь мила ву миска хала воллуш. Бо бераш кхобуш мила ю зуда. Иштта царна ло ахь иза. Валлаху аӀлам. ХӀинца на данный момент Палестинехь дӀакхачийна цхьацца болу вежарий бу уьш цига дӀакхачош, цига дӀакхачийна царна хӀуъа елла хала, керстанаш чӀогӀа хӀаллакбеш ма бу уьш. Вай хӀинца, вай дан хӀума а дац. Вайга далуш дерг хӀун ду, и сагӀа дӀакхачийна царна, и доӀа дар. Ӏеламнаха хьадийцарехь кхин вайга далуш хӀума дац цигахь. Позолоченный Ӏайкаш-майкаш лела мегар ду, мегар дац, если баккъал цу тӀехула лаьцна деши дета делахь, мегар дац. Можно выпускать эти лекции в публикациях? Нужно. Мега дера массо меттехь. Бусалба нахана пайда хир бацара те бохуш аьлла лелаш ма дай вай. Кхунах пайда хуьлуш балахь. Яржинчунна массарна яьлла ю-кх цунах, иншааллахӀ. Цхьацца болчу наха, адамаш тамашийна, субхьаналлахӀ. Цхьаммо яздина соьга, шу шайна атта дика хаьржина Ӏаш ду. Атта дика хаьржина Ӏаш ду, бохура цо. Дика, тхуна йиша ца ешна меттана аса. Ну, реза вац кхин, атта дика хаьржина. Боху соьца, аса, со ца бо Ӏилма Ӏамочара кхин ас, кхин хӀун дийр ду ас? Ӏилма Ӏамин, сайн хууш болу цхьа пайда бан гӀерташ, цхьа бусалба нахана цхьа пайда хир бацара те, аьлла, цхьа лела гӀерташ ма дуй вай. Вай ца боху, цхьа даккхийбанаш деш ду вай, даккхийбанаш сайга дало а ца боху. Делахь а, Шайн жимма хӀун хилла, вайн массарна цхьа пайда хир бацара те аьлла ма дуй, хьуна хӀун новкъа ду иза, со ца кхета, хьуна новкъа хӀун догӀу? Хьуна хазахийта, новкъа, цхьанна новкъа ма бац, ас беш болу, со санна болу сан накъосташа беш болу, кхечара беш болу болх. Вроде новкъа хила безаш ма бац, цхьанна новкъа ма дац кхузахь. Имам Малике аьлла хилла баха цхьа мо тӀе а веана. Джихад хӀунда ца до ахь аьлла. Джихад деза дац аьлла. Имам Малика аьлла баха. АллахӀа сайна атта диниг деш ву ша аьлла. «اعملوا فكل ميسر لما خلق», аьлла. Аша къахьоьгийла, хӀоранна атта ду Дала ша кхоьллина волчу хӀуманна. И лело атта хуьлу хьуна цунна аьлла. Цхьаццанчуьнга Ӏилма ца Ӏамало. Ӏилма Ӏамадан кхин атта ма дац, Ӏилма Ӏамадан. Цхьаццанчуьнга рицкъ ца даккхало. Цхьаццанчуьнга рицкъ даккхало, цхьаццанчуьнга Ӏилма Ӏамало, цхьаццанчунна бусалбанийн гӀуллакхе хьажало. Иштта ма дуй вайх, ша вега шега дилуш дерг дан гӀерташ. ТӀаккха хӀораммо ас деш дерг чӀогӀа ду, ахь деш дерг вон ду баьхча, иза нийса гӀуллакх дӀагӀур дац вай. Массара хьоьга рицкъ даккхалуш ву, ахь рицкъанца царна къахьоьгу. Хьоьга Ӏилма Ӏамалой, ахь Ӏилманца царна къахьоьгу. Хьоьга бусалбанийн гӀуллакхе хьажало хьо. Хьоьга цхьа кхидерг дало, хьоьга лор дешало, тайп-тайпана ма ду. И вовшаха цхьа бертахь долуш, вовшаха цхьа гӀо а деш, дӀадаха дезаш ма дуй вай. Ма со чӀогӀа вуй, хьо чӀогӀа ваций, ас деш дерг чӀогӀа ду, ахь деш дерг чӀогӀа ду баьхча, гӀуллакхаш дӀагӀур ма дац. И хӀунда дуьйцуш ду? ХӀораммо шега далуш дерг дичахьана. Цхьа къирш бен, цхьа динан гӀо де аьлла-кх. «ولا تحقرن من المعروف شيئا», аьлла пайхамарс. Аша дика долчунах, дерг дика хӀума дац иза, шуна хеттарш ма хоьттийла и кӀезиг аьлла. Цхьа жима дерг а дика хӀума дац, хӀара, соьга ас хӀун далур ду, ас хӀун дийр ду аьлла, дӀатесна мегаш дац. Хийла сахьабаш, шайн яла хӀума йоцуш, цхьа финик юьллуш хилла-кх, Делан новкъа ахча хьагулде, ах финик елларш а бу, мунафикъ нах кхаьрдаш хилла баха цара. АллахӀа хӀун хьашт доккху ах финиках бохуш. Бусалба нах кхаьрдаш хилла уьш. Тавбат сура чохь дуьйцуш ду-кх иза. Цундела хьайга далуш дерг доккха ахь. Тайп-тайпана хьо динан коьртаниг, хьо динан цхьа пайда хилчахьана, хьайн нахана хьайх пайда хилчахьана, адамашна дика мила хьожу. «خير الناس أنفعهم للناس», аьлла пайхамарс, адамашна дика верг нахана дукха пайда верг ву аьлла. Нахана луьйш верг ма вац диканиг. Цхьацца стагига, цхьацца адамашка шега цхьа ца далуш долу хӀума кхечо дича цуьнца хьагӀ лоцу. Цхьацца болу нахига рицкъ ца даккхало. И Дала цхьаммо рицкъ делла стаг гой цунна, я цу нахаца цхьаьна хьагӀ лоцу. Я Ӏилма ца Ӏамало цунга, и Ӏилма Ӏамош болу наха цаьрца хьагӀ лоцу. Иштта лелахь, гӀуллакх хир ма дац. «أهم يقسمون رحمة ربك», боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Делан къинхетам боькъуш берш уьш бац. АллахӀа ма ву массо а луш верг. АллахӀан къадарна реза хила ца хилар ма ду иза. АллахӀа хьайна деллачунна цхьаьнца хьагӀ а ца лоцуш, гӀарчӀ аьлла, къахьегчахьана, Деле ахь дехчахьана, АллахӀа лур ма ву: «ادعوني أستجب لكم». Деха соьга, ас лур ма ду хьуна. Ас лур ма ду шуна боху. Баккъал хьо дог дешна волуш Деле деха, нахаца хьагӀ а ца лоцуш, цхьа нехан коча а ца воьдуш, хьайн коча ву, хьайга баккха бехк. ТӀаккха хьо нислур ву, хьо тӀаккха цхьа метте кхочур ву. Амма ахь нахаца хьагӀ а лаьцна, цхьа дуьнен тӀехь цхьа аьтту хила волу стагица хьагӀ а лаьцна, хьо лелахь, ахь, хьуна цо зе дерг пайда бай бац цо. Хьуна цо зе дийр ду, кхин а дӀа чу такхур ву хьо цо. Ма байта шайтӀа хьайна тӀехь болх ма Ӏе вай тхо. Валлаху аӀлам. ЖумӀат ламазна хьалхара суннат ду, жумӀат ламазна хьалхара суннат дац. Делкъа ламазна хьалхара санна суннат дац жумӀатан. Делахь а маьждиг чу вахча, азан динчул, азан, къамат юкъахь долу суннат дан йиш ю хьан, амма жумӀатан хьалхара яла суннат дац. Керстанал динчунна АллахӀа, ширк дича. Керстанал динчунна, ширк динчула, АллахӀа, ахь тоба, керстанал лахе ширках тоба дан ма деза. Тоба ца дича, цунна гечдеш дац. Керстанал дина волу стага, иза керста волу стага, цо тоба даллалца, цунна АллахӀа гечдеш дац. Тоба дича бен гечдеш дац, ширк далахь, куфр далахь. Цундела бусалба стагана, цо мел дукха къинош хьачийнехь, цо ла илахӀа иллаллахӀ и аьллехь, даггара теша валахь, иза цӀаллиг цхьа жоьжахати чохь, массо а жоьжахати чохь хир волуш вац. хьалаваккхар волуш ву. Публикаци чу кхоссабо хьан укх чуьра видеош? ХӀан, кху чуьра видеош, укх цхьа со тӀехьа ши, хьал тӀехьа ши йина ма хуьлу уьш цхьа, улле вогӀан цхьа чу ваьлла, чу ваьлла волуш. Вай шайга YouTube чохь трансляция сан канал чу ваьлча, чу хӀума ма йора полный эфир, шайга чу юьлуш ма ю вай. Кху чу хьашт ма дац вай цу. Ас YouTube чуьра хьа яьккхина, дӀасаьржа йиш йолуш ю кхара. Со хьехаме дӀавахча ваьлла, ас цу чу кхоьссича кхидӀа дерг аш дан дезаш ду-кх иза. Бусалбан тӀехь йолу обязательно знанеш. Обязательно куьйга хьайн фарзаш кхочушдаллал Ӏийна дуй, иза ду-кх. АллахӀ цхьаъ вар, дуьххьара Ӏамо дезаш дерг АллахӀ цхьаъ вар, цуьнца накъост ца вар. Пайхамар суннат, пайхамар вовзар, цуьнан суннат. АллахӀе, цуьнан элчане шахӀадат дац, Ӏа да, ашхӀаду ан ла илахӀа иллаллахӀ ва ашхӀаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ. И тоьшалла до ахь, АллахӀ ву цкъа кхин деш Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а ца хиларца, Мухьаммад цуьнан элча хилар, аччина лаьцна Ӏилма Ӏамо деза ахь. ШолгӀа дерг. И тавхьид тӀе ду боху Ӏилма ду-кх иза, Ӏакъидат. ШолгӀа дерг ламазах лаьцна, мархах лаьцна, кхозлагӀа, закатах лаьцна, юха хьаьжах лаьцна. И пхи хӀума хьуна довза дезаш ду. Цул тӀаьхьа и пхи хӀума кхочушдан дезаш долу Ӏилма, и массарна важиб, фарз Ӏайн дерг ду. Цул тӀаьхьа долу Ӏилма, и фард кифая ду, цхьаболчу Ӏамийчу хӀокхунна тӀера долуш. Кхо-виъ стаг цхьаьна доӀа дан мега, кхо-виъ стаг цхьаьна доӀа дан мега. Ӏаббасега доӀа де олуш ца хилла пайхамарс. Пайхамар дийна волчу пайхамарс дора вайн доӀа. ХӀинца Ӏаббас пайхамар девашка доӀа де, Ӏумарс аьлла, доӀа дойтуш хилла ма дац, амин олуш доӀа деш цхьа а галдаьлла ма дац. ХӀусамненах ца хууш куьг кхаьчча ламаз догӀий? Иза Ӏеламнех къовсам болуш хаттар ду, асхьабаш юкъехь дуьйна хилла иза Ӏабдуллахь ибн МасӀуд, радияллаху анху, Ӏумар ибн Хаттаб, Ибн Ӏумар цара дугӀу олуш хилла иза. Ибн Ӏаббас, Абу Бакарс, кхечара баккхий асхьабаш ца дугӀу олуш хилла иза. Хьал дуьйна Ӏеламнех къовсам болуш хӀума ду и. ТӀаккха Нохчийчохь лелаш ШафиӀи мазхӀаб ду массо а хенахь хилла. ШафиӀи мазхӀабехь дугӀуш ду и, тӀаккха иштта ШафиӀи мазхӀаб лелачу гӀолехь хир ду. Аьлча вайн юкъахь барт хила, уьйр хила, ца кхетамаш ца хилийта. Нохчийн гӀиллакх устагӀашца хийра хилар, стунцхошца бохург ду-кх, иза дика гӀиллакх хетий хьуна, лело деза аьлла хетий хьуна, цхьаболу вежарий бу и лела ца деш. ХӀан-хӀа, хаза гӀиллакх ду иза, иза хийра хилар бохург ма дац иза. Иза церан беш лерам бу иза. Стунцхоша бехке нах болу дела, стунцхоша, там, стуноша, стунда цара царна хьо, ахь лерам бара, иза шарӀан дуьхьал догӀуш дац иза. Абсолютно. ХӀинца Ӏарбоши, ма, наоборот, хьо уллехь хилар, цхьаьна хан яккхар, иштта церан, иштта и гӀиллакх хилар, иштта гучудолу иза. А вай долчохь муха долу иза, ахь цунна царна, ахь цунна лерам беш волу дела, дистанци лар йо-кх ахь. Иза шарӀан дуьхьал догӀуш хӀума дац цигахь, иншааллахӀ. ТӀаккха ал-Ӏада мухьаккама аьлла, и шарӀангахь пхи правила, уггар яккхий пхи правила. Шадолу шариӀат цу пхи правила чу чекхдолуш ду. Царах цхьаъ ю иза ал-Ӏада мухьаккама аьлла. Ӏадам, Ӏадат дуй, цунна царна хьукам деш ду, цунца хьукам деш ду, шарӀан дуьхьал догӀуш мел дац иза. Аьлла. Ал-якъину ла язулу бишшак. Билггал дерг дуй, шеконца дӀадойуш дац хьуна. Ал-машаккъату тажлибу ат-тайсир, хало тӀеэцча, атта йиш ю хьуна. Ал-умуру бимакъасидиха, гӀуллакхаш нийяте хьаьжжина ду хьуна. ТӀаккха ад-дарару, ла дарар ва ла дирар, зе, ахь хьуна, ахь нахана зе ма де, хьуна нахана зе ма дойла, иштта аьлла цхьаболчара, ад-дарару юзалу аьлла. И доьалгӀаниг даръул мафасиди мукъаддамун Ӏала жалбил масалихь олу. Зе дац, зе пайда хилча, зе юхатухуш ду, пайделла зе юхатухуш герга ду хьуна олуш. Доцца аьлча, иза пхи правила ю-кх цигахь. Царах цхьаъ ю-кх ал-Ӏада мухьаккама аьлла. ТӀаккха шарӀан дуьхьал догӀуш мел доцу Ӏадат леладеча, иза дезаш ду и леладар. Валлаху аӀлам. ХӀора азане, къаматан юкъахь ламаз, суннат ламаз дар ду хьуна, суннат ду хьуна. «بين كل أذانين الصلاة», аьлла пайхамарс. ХӀора азан, къамат юкъахь суннат ламаз ду хьуна аьлла. Ткъа маьждиг чохь волуш азан дикх, азан дичул тӀаьхьа маьркӀажа ламазан чу ваха, маьркӀажа ламаз тӀаьхьа бен ма дац суннат. Но маьждиг чу вахана азан ди, къамат далли, цу юкъахь суннат ламаз дан йиш ю-кх. Дагга ла илаха иллаллахӀ аьлларг вац. Дагга ла илаха иллаллахӀ аьлларг, и вуьсур вац аьлла. Хьадисо битокъа ду-кх. Къематдийнахь сан стаг вогӀур ву дукха къинош дахьаш. Ткъа диканаш цхьа хӀума хир дац, цхьа кехат хир ду бах цунна. ХӀун ду цо ла илаха иллаллахӀ яздина тӀехь? Кхо хӀун дийр ду шена бохуш, оккхул къинош, терзан тӀе къинош тӀедехча. Важа кехат тӀехь ла илаха тӀедехча, цо охьатаӀор ду аьлла хьадис ду цигахь деана. ТӀаккха валлий стаг ла илаха иллаллахӀ аьлла ялсамани чу гӀур ву аьлла деана хьадис ду. Цундела бусалба стаг цӀаллиг цӀа жоьжахати чохь массо а хенахь, жоьжахати чу а вахана шен Ӏазап текхна хьалавер ву иза, я АллахӀа гечдийр ду цунна, я ша Ӏазап текхна хьавогӀур ву. Ну, массо а хенахь чохь бусалба стаг вуьсур вац жоьжахати чохь. Валлаху аӀлам. Ша хьехархо ву, ша хьоьхуш долу Ӏилма шена дӀаяздеш дуй бах, ша бисмиллахӀ ца аьлла, ду дера, иншааллахӀ, хьан ниятега хьаьжна. БисмиллахӀ алар суннат ду, хьан ца аьллера аьлла, хьайн галдолуш ма дац. Та нохчаллин бина болу тидам нийса бу шуна, со лекха дуьйна жоп луш вогӀуш ву шуна. Хьо муьлхачу мазхӀабехь соьга бахьа? МазхӀаб ас ШафиӀи мазхӀаб Ӏама дина, массо а хенахь жайнаш дукха хьолахь. ШафиӀи мазхӀаб Ӏамина, Хьанбали мазхӀаб Ӏамина. ШафиӀи мазхӀаб хӀунда Ӏамина, вай цӀахь лела ШафиӀи мазхӀаб долу дела. ТӀаккха жоп лучу хенахь, цхьа нахана юкъе фитна дай, довнаш дахий, нийят ма дац вай. Ӏилманах ву, хьо волчу махкахь долу мазхӀаб Ӏамаде олу, цу тӀера дӀаволла олу. А тӀаккха кхузахь Ӏамош Хьанбали мазхӀаб ду, иза Ӏамадора оха, отдельно пайхамар маьждиг чохь ШафиӀи мазхӀаб хьоьхуш шайх вара тхуна. Шайх Ахьмад Ӏали Макъраби бохуш, АллахӀ Ӏалаш войла иманица. Цуьнца ШафиӀи мазхӀаб дешна оха. Закат дала муха зарплатиг хьош. Хьайн зарплата, если хьайн зарплата гӀовш дуьллуш далахь, шеренга даьллехь, 85 грамм дешшал сов далахь, цул кӀезиг лаха а ца даьллехь, шо даьллачул тӀаьхьа на 40 ахча разделить до, полный ахча дуй, на 40 разделить до, ответ дуй иза. Иза 2%, 3% и дӀалокъа. Адамо ша мел долу хӀинца ламаз эца мегий? Адамо ша мел долу. Со ца кхийтара хьуна. Абазиев, хаттарах ца кхийтара. Нужно ли совмещать намазы и посты? ЧӀогӀа дича гӀолехь ду уггар. Марнаш-м хӀетте-ветте кхаба, ламазаш а Ӏилманах къовсам балахь. Марнаш тӀехь а бу жима къовсам, ну, чӀогӀа бац. Амма ламазаш тӀехь чӀогӀа бу къовсам. Хьайга юхадалуш дуй уьш? Хьайн мас дитина хаьа, примерно, юхадича гӀолехь ду. Юхадалуш дац, хьайн тоба дан, юха суннаташ деш дӀагӀо. والله تعالى أعلم وأحكم. Говори на русском, да, брат, сколько людей хотят, тоже понимаю. На русском, иншаллах, есть планы на будущее, плавно на русский язык перейти. Но пока, видишь, у меня не так хорошо получается. Как бы в будущем есть очень планы, есть на русскую аудиторию плавно перейти. А пока будем чисто титрами, как бы довольствоваться. Но главное, ты не обессудь, да? Делаешь тобу искренне покаяние и просишь. Лаха жоп луш берш боху. Шен хаза жоп луш Ӏа шу. Духьа ламазах хӀун пайда бу? Пайданаш дуккха бу цара цхьаъ. Стеган дегӀа тӀехь 200 сов меже ю, даьӀахк ю бац, я массеран хьакъ дӀаделла ву аьлла хеза, духьа ламаз динарг. ТӀаккха малх хьабаларца Дела хьехош Ӏийна маьждиг чу, тӀаккха духьа ламаз дӀа, хьаж, Ӏумрат дина санна яьлла ю. Ламаз ца деш волу стаг велча, цунна АллахӀа гечдийр дуй? АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а къиношна гечдеш ву, ширк доцучунна. «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم», ала сан лайшка, шайн догӀмашна зулам дина болу къинош хьаьжна царна. «لا تقنطوا من رحمة الله», АллахӀ къинхетам дог ма диллиш. «إن الله يغفر الذنوب جميعا», АллахӀ массо а къиношна гечдеш ву. Ламаз ца дина волу стаг бусалба вуй, ваций, Ӏеданах къовсам болуш хаттар дуй делахь а, даггара цо ла илаха иллаллахӀ аьлча, къематдийнахь жоьжахати чохь цӀа виса на всю жизнь. من أبصارهم, ахь ала бусалба нахах шайн бӀаьргаш дӀахьулде. ТӀаккха хьарамнах бӀаьрг дӀахьулбан безаш ву бусалба стаг. ТӀаккха стага, من دل على خير فله مثل أجر فاعله. Цхьана стага дика хӀуманна тӀе нисвой, и стагана ял, и дика хӀума ша тӀе нисволу стаг тӀе нисвар бахьана долуш, и Ӏамал ша йинчу санна ял хир ю цунна тӀе нисвинчунна. Иштта вочу хӀуманна тӀе нисвинчунна а хир ю. Оцу стаго ша вон хӀума яржина-кх цо иза. И нах цунна и роликиг мел хьоьжуш, мел хьоьжуш, къинош дӀа мел яздо оцу стагана. Иза яккха а яккха, и чу интернет чу хӀоттийна цо, и нах цунна хьоьжуш, мел хьоьжуш, хьуна къа дӀаяздеш ду-кх. Хьо веллачул тӀаьхьа. И нах хьоьжуш, мел хьоьжуш, ахь представить дай. Ахь диканиг де аьлла цхьа Къуръан пайда, бусалбанан пайда, ахь дика ролик ахь чу хӀоттийна, нах цунна хьоьжуш, мел хьоьжуш, хьуна и къемат де даллалц диканиг дӀаяздеш ду хьуна. Нах цунна пайда мел веза. Оццала ойла еш хила деза вай деш долу хӀуманна. Роликаш лардойла, Ӏалашдойла. Ассаламу алейкум. Хьо новкъахь воьдуш волуш 20-30 минут. Хили, 20-30 минут. Хилла ламаз хилла. Новкъахь дан деза. И дӀакхаьчна, ахь ламазиг хьашан хир ду-кх, маьркӀажа ламаз далахь, хьо дӀакхаьчна хан туьйдар ма ю, туьйлар ма ю. МаьркӀажа ламазан иштта хан яц. Пхьуьйнаг, малхбузаниг иза мегар ду, дӀа ма кхаьчча, дӀа паргӀат ламаз чу йолуш. Иза тӀаьхьа дуьйш дацахь. Амма Ӏуьйра ламаз далахь, я малхбуза ламаз, маьркӀажа ламаз далахь, уьш туьйр ду, уьш саца-саца хьан хенахь дан деза. Стаг нал ваьллах, стаг нал ваьллах реабилитационный центраш магийна юй динехь? Аллах, вопрос ца кхийтар ву. Ассаламу алейкум. Зуда, ша зуда ялар дӀатеттар, рицкъ алсам хилларца, иза хӀун цунах лаьцна? Зуда ялийча рицкъ хьан тӀедогӀуш ма ду. Ахьа дӀатоьттуш, хьо наоборот, рицкъ дӀатоьттуш ву хьан тӀера. Рицкъ карадаллал зуда ялур ю бохуш. Пайхамарс вай аьлла, алейхиссалату вассалам: «يا معشر الشباب», хӀай кегий нах, «من استطاع الباءة منكم فليتزوج». Таро йолчу, зуда ялал таро йолчо, зуда ялал таро йолу иза. Зуда ялийла цо. И ницкъ боцчо марха кхобийла цо, «فإن له به وجاء». Цо мархано юхатохур ву цунна дегӀан лаам кхидерг. ТӀаккха Ӏеламнаха олуш хилла, Абу Бакр Сиддикъгара, асхьабашкара деана иза: «التمسوا الغنى في النكاح», олуш хилла цара. Даьхни лаха зуда яларца олуш хилла боху цара. Къуръан чохь: «إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله». Уьш къе балахь, Аллахьа цара зуда ялийча шега даьхни лур ду царна. Хийла стагана шегахь зуда ялале ца къелла яьлла волу стаг хийла зуда ялийначул дуккха хьал хийцалуш дуккха таронаш. Цундела Аллахьна тӀе а товжийна, хьайн Аллахьна тӀе а товжийна, хьайн зуда яле, хьайн хаза цӀена ният дай, хьайн Аллахьна хьарам ца хила ният ду хьан, доьзал хилийта ният ду хьан, хьайна синтем хилийта, хьо волуш сингаттам ма хуьлу, уллехь, зуда ялийча сакина, синтем ма хуьлу. Аллах Ӏазза ва Джалла зударий муха, зударий стагарий муха лайна вовшах? Либас, бедарца лайнах. «هن لباس لكم وأنتم لباس لهن». Шу шун зударшна духар ду шуна. Шу зударшна шу духар ду шуна. Духар царна масал хӀунда далийна Аллах Ӏазза ва Джалла? Ӏеламнаха ма тайп-тайпана бахьанаш хьахдо, цхьа уггар коьрта шиъ ду. Стага духар доцуш лелаш воцу дела дуьнен чохь. Хьо духар доцуш аравалур вара хьо? Вацара. Иштта и цхьа бахьана ду. ШолгӀаниг, дегӀан уггар, хьан дегӀан чкъуран уггар уллехь йигахь бедар ю баха. Иштта зуда ма яра уллехь хуьлу дела. Цундела, тӀаккха адам муха лелор ду, бедар йоцуш адам лелор дарий? Лелор дац. Иштта, кхуза цхьа Ӏелам стаге хаьттинера, зуда ялале еза оха или деша деза оха аьлча. Аллах Ӏазза ва Джалла, зударий духар ду ца аьлла Къуръан чохь. «فكيف طالب العلم بلا لباس», тӀаккха мутаӀелам муха хир ву тӀедогӀу духар доцуш аьлла цо. Цундела, шайтӀаниг васвас ма дайта хьайна. ШайтӀо деш ду: «يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء». Керста зуда вай, шайтӀо кӀуьйла а хьоьгу хьуна тӀе, боьхам де а олу хьоьга цо. Зуда ялийча таронаш ю, ахча дохка деза, кхидерг деза, важа дан деза боху, иза ца деш лучше, цхьа хьарам некъ тӀе вуьгу хьо, шайтӀано. А Аллах хӀун до? Цо хьо диканиг, цо хьо зуда яле баха, ша рицкъ лур ду баха. Дела шайтӀаниг ла ца дугӀуш, Дала бохучуьнга ладогӀа деза. Валлаху аӀлам. Да-нана дӀасакъаьсташ. Доьзале дола дан лело бакъо ерг мила ву? ХӀа? Да-нана дӀасакъаьсташ. Доьзал лело, царна дола дан бакъо ерг мила ву? Вай нохчийн ненан цхьа а бакъо яц бохуш, доьзал ненах бохуш айдо ду. Бакъ, иза хьарам ду, зулам ду. Зуда, и нана маре яхана мел йоцу, 7 шо кхачале ненехь дита дезаш ду бер. Маре яхана мел йоцу, и зуда боьха лелаш мел йоцу. Цул тӀаьхьа, 7 шо кхаьччул тӀаьхьа, бериг харжам бойтуш ду, хьан цӀахь, ден цӀахь, нен цӀахь. И да а, нана а цу шинна динан гӀиллакхан ала хӀума дацахь, цу бина болу харжам тӀехь чекхдолуш ду. Амма цу шинна цхьаъ Ӏеса хилахь, да вуна къаьлкъ буьллуш ву, нана, дика цӀе йоккхуш яц, кхин иштта меттехь кхин хӀума ду иза. Амма юккъе бан цӀена динан гӀиллакхан цу шинна хӀума олуш дацахь, бериг харжам бойтуш бу 7 шо кхаьччул тӀаьхьа. А 7 шо кхаччалц ненан царна ду, и нана маре яхалц. Нана маре яханчул тӀаьхьа дега дӀадала деза. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Бер, мел чӀогӀа зуламаш ду. Хийла зуда дӀа а йогӀуьйтий, цунна бер ца гойтуш. Оцу зудчун царна шайн ца болу безам, цунна бер ца гойтуш хан йоккху вайн. Даже Ӏилма Ӏамийна бу бохуш волу нах а, суна хезна-кх иштта. СубхьаналлахӀ, мел доккха зулам ду и нанан бер ца гайтар. Я бӀостанехьа а хуьлу, и стаг цхьа тӀехӀотта нах боцуш валахь, зудчун тӀехӀотта нах болуш балахь, оцу дена бер ца гойтуш. Ишнаш а бу. ВаллахӀи, къематдийнахь боккха бала, боккха бала ма бу ас шайна беш берг. Ма доккха жоп дала деза шу. И беран шен да ца гайтинчарна, оцу нана ца гайтина волчарна. Хийла дукха ю-кх и случайш, и нана бер ца гойтуш. СубхьаналлахӀ, цо доӀа дахь хӀун до аьлла, хӀун до дохку шу? «اتقوا دعوة المظلوم». Шайн зулам дина волчун доӀах ларлолаш, цхьаммо хӀокхунна зулам дой, хӀокхун доӀах ларло. «فإنه ليس بينها وبين الله حجاب». Цун доӀаний АллахӀаний юкъахь цхьа а пардо ма дац. Цо доӀа дахь дойла-кх шу. Дуьнен чохь шу ницкъ болчохь, могуш долчу хенахь лелар ду хьан иштта, лелар ду шу оцу зулам деш, оцу шегахь ницкъ болчу хенахь. Кхана тӀехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла сиха ма вац. Цо шуна керта юхадогӀур ду иза зулам. «كما تدين تدان», аьлла пайхамарс, хьо дӀа ма хилла хьоьца хир бу аьлла. Зулам дуй, الظلم لا يدوم. Зулам постоянно дац цунна, постоянно чекх дац цунна, цхьа чеккхий ю цунна. Хьойзан юхадогӀу дукха хьолахь. АллахӀ лардойла. С водой, которую пил, можно брать омовение? Можно, иншаллах. Хан яла вайн. Вайн 12 долуш ду, Ӏелам олуш ду: «الحديث معكم شيق والوقت ضيق», олий. Къамел шуьца дар хаза далахь а, делахь хан готта ю-кх вай. Буьйсанна дӀадийша деза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. АллахӀ Ӏалашдойла шу, АллахӀ лардойла шадерш.